A e fiafia i le Alii ma e faamaoni i le Atua, e te fiafia. Praise the Lord. Po o le vevela, po o le malulu, e te fiafia e sau i le fale o le Alii. Amen. Faafetai atu ai i le tatou auuso i lenei afiafi, ia ona o lou faamalosi mai i le tatou sauniga i lenei po. Tasi lava si fasi faitau e te aumaia i lenei afiafi, e toe faamanatu atu ai foi ia te oe le lauga i le taeao. Praise the Lord. Nofo lava ma ou mafaufau a o fai le lauga a le faifeau, e pei lava e tau tutusa ma lau matua i lenei po. Amen. Ia sue la lau tusi tusa Filipi. Faamautu e le auauna i le taeao le mea o le taui, maua e le tagata galue. Praise the Lord. Filipi le mataupu e 4, tasi lava le fasi faitau, na le fuaiupu e 9. Uiga e kau mai ai la ina ia puupuu lava le tatou lauga. Filipi, mataupu e 4, faitau mai le fuaiupu e 9, afai ua maua ia. Mea ma foi ua aoaoina ai outou, ma outou talia, ma outou faalogo i ai, ma outou vaai mai ia te au. Fasi fuaiupu na o lo o faamalosia mai e le aposetolo le upu outou. O mea foi ua aoaoina ai outou, tusa e faaono lelei ona tau mai e le aposetolo upu outou. Lona uiga e faailoa mai ia tatou o tagata o se faalapotopotoga, po o se sosaiete, po o se galuega, o a lava se mea e tau ai outou, lona uiga o tagata e toatele. O lo o faataua ai e le aposetolo Paulo le upu outou, lona uiga e taua outou, taua i tatou uma i le upu a le aposetolo i mea ua aoaoina ai outou. Amen. Talanoa le auauna a le Atua i le taeao i le taui, e maua e le tagata ma le onosai. Praise the Lord. A lea fai mai le aposetolo i lenei afiafi, o mea uma foi ua aoaoina ai outou, ma outou talia, ma outou faalogo mai ai ia te au, ma outou vaai mai ia te au, ia outou faia ia lava mea, ona ia te outou lea o le Atua. Amen. O se fesili mo i tatou e faapea lona faaupuina, e faapefea ona faamalosia i tatou ina ua tatou iloa tatou te manuia mai le Atua? E faapefea? Faapefea ona faamalosia i tatou ina ua tatou iloa tatou te manuia mai le Atua? Amen. Tali lava oe po o le a lau tali i le fesili lena. A o lau tali ia te oe, e faamalosia o tatou olaga auauna i le Atua, po o le upu a le Atua, ina ua aoaoina i tatou. So o se tagata e aoaoina i le upu a le Atua, e poto faaleagaga, e poto faale-Atua, e poto faaletino. Le tagata ua aoaoina i le upu a le Atua, ma ia talia le upu a le Atua. Amen. Lona uiga la, e taua le aoaoina o le upu. Lea foi la fai tatou suega i le vaiaso lea, e faataua i tamaiti aoga po o le a le mea na aoaoina ai oe e le faiaoga, lea la la e tali ai i le vaiaso lea la sau. Mea na aoaoina ai outou ma outou talia, ma outou faalogo mai ai ia te au. Faalogo mai ia te au, o ai? O le faiaoga. O ai le faiaoga? Le aposetolo o Paulo. E i ai foi lo tatou faiaoga, o e ua mafai ona tofia i vasega taitasi, o i latou na e tatau ona tatou faalogo i ai i upu la e aoao mai e i latou ia i tatou. Amen. Ina ua tatou iloa le upu a le Atua. Ina ua aoaoina i tatou le upu a le Atua. Taimi faatoa ou faaolaina ai, ou te le iloa faitau le upu a le Atua. Moni lava lau tala ia te outou, ou te le iloa faitau Tusi Paia. Moni lava na ou alu i aoga a le faifeau, ae le i lelei sau faitau. Ae ina ua ou faalogo ma ua aoaoina au i le upu a le Atua, o i ina na poto ai lou gutu e faitau le upu a le Alii. Faaaogaina mea na aoaoina ai, pei o le upu a le aposetolo Paulo ia Timoteo e 36, o Tusi Paia uma lava mai le agaga o le Atua ia, e aoga ia e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi i le amiotonu a le Atua. Amen. Lona uiga e taua o tatou olaga aoaoina o tatou i ai i totonu o le galuega a le Atua, e tatau ona aoaoina i tatou. Amen. Faataoto na e 22 fuaiupu e 6, aoao ia le tama e tusa ma ona ala, a oo ina toeaina, e le toe tea ese ai. Aisea? Aoaoina. Aoao lau tama ia iloa tu, iloa savali, iloa tautala. Faafetai faiaoga o lo o latou aoaoina fanau i le tatou gagana. Pei ona tatou faalogo i ai i le taeao, faapena ona faamalosi mai le auauna a le Atua, ia faa-Samoa. Amen. Lona uiga e tatau ia te oe ona e iloa lau, lau aganuu ma le mea na e fanau ai o Samoa. Praise the Lord. Pe ke nofo i Amerika, o oe lava o le Samoa. Amen. Pe te fanau nei, o oe lava o le Samoa. Aisea? Aga o ou matua o Samoa. Praise the Lord. Lona uiga e tatau ona aoaoina i tatou i le upu a le Atua. Amen. Fai mai e aoga e aoao ai, e aoai ai. Aoai, mea e faaletonu ai le olaga o le tagata auauna i le Alii, e aoao oe i le upu a le Atua. Amen. Manaia le tatou aoga o lo o faapena ona aoaoina e le auauna a le Atua i mea na aoaoina ina ia tatou popoto ma tatou savavali ai ma faamalosia ai o tatou olaga auauna i le Atua, aua e tupu lou faatuatua i le taulogologo i le upu a le Atua. Amen. E tupu lou faatuatua o lou, lou malosi pe afai e te faalogo, faalogo pea i le upu a le Atua, e faapena ona avatu e, e le taitai po o le faiaoga ia te oe, e taua la le upu o le aoaoina. Amen. Aoao le tama, tusa ma ona ala. Amen. Tatou vaavaai i faiaoga sa aoaoina fanau ia iloa tautala i totonu o aiga. Praise the Lord. O mea uma ia e aoaoina ai o tatou ola auauna i le Atua, ina ia tatou iloa e taua le upu a le Atua e aoaoina ai tatou. Amen. Aua le tagata e le, e le lelei se aoga. Ae ua aoaoina au i le upu a le Atua, e tatau ona ou iloa e i ai manuia o le Atua. Praise the Lord. Faatauaina i o tatou olaga auauna i le Atua, pe faapefea ona fesoasoani ma faamalosia i tatou ina ua tatou iloa tatou te manuia mai le Atua. Amen. Ailoga aga i ai se manuia, ailoga, la mea la e sau ai fua? La mea la u sau ai fua i le aso vevela? Amen. A la e ala ona e sau ona e i ai le manuia lea ua saunia e le Atua e, e tatou te sao atu i ai pe a uma le olaga lea tatou te ola ai. Auauna lelei e ma le faamaoni, ulu fale maia i le fiafia o lou Alii. Aisea? Auauna na aoao le upu. Aoao le upu a le Atua. Auauna sa i ai taleni e lima, fai mai na alu galue, maua mai ai isi taleni e lima, faapea atu le auauna, auauna lelei ia ma le faamaoni, ulu fale mai i le fiafia o lou alii. Ae a lea na i ai le kasi? Ua ou iloa o oe le tagata faigata, ua ou alu tanu le taleni. Amen. A o la e aoaoina ia iloa galue ma ia iloa aoaoina le upu a le Atua, e tatau ona galue, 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 galue. Amen. Le o se ekalesia e malepelepe, le o se ekalesia e, e le aoaoina le upu a le Atua. Amen. Le ua tatou aoaoina i tatou le upu a le Atua, e tatau ona tatou iloa mea ua aoaoina ai tatou. Te i sue lau tusi i le muamua Timo, 2 Timoteo e 36. 2 Timoteo e 34. 2 Timoteo e 34. A o oe, ia e tumau i mea ua aoaoina ai oe, ma ia e mautinoa ia te oe, ma ua e iloa o ia na aoao atu ia te oe. Amen. Fai mai a oe ia e tumau i mea ua aoaoina ai oe. E le gata ina aoaoina oe e ou matua, totonu o lou aiga, o totonu o le fale o le Atua, ia e manatua le upu lea a le Atua. Amen. Aisea? Ona o lea ua tatou iloa e i ai manuia. Amen. Faapefea la ona faamalosia o tatou olaga pe afai ua tatou iloa e i ai le manuia? Pei ona tautala le auauna a le Atua i le taeao, e te manuia pe a e usu e te faigaluega, e maua lou taui. Amen. Faapena foi lo tatou olaga auauna i le Atua. E i ai lo tatou taui, lea ua uma ona sasaa mai e le Atua lona loto ia te oe ma au, ia tatou aoaoina i tatou i le upu a le Atua. Amen. Mai ia oe e tumau. Amen. Tumau i mea ua aoaoina ai oe. Aua le pei oe o le pako foi lea na o le pau atu lava o le upu, see ese. Leaga e le o tatou ni pako. O tatou o tagata ola faia i aao o le Alii. Amen. E alu atu le upu a le Atua ma nofo i le mafaufau ma le faiai, faapena ona galue i totonu o le loto o le tagata, faaaoga le upu a le Atua. Amen. Aoaoina i tatou le upu a le Atua. Mea lua, ina ua tatou faalogo i le aoaoina mai o i tatou. Ina ua tatou faalogo i e na aoao mai ia te oe ma au. Te iloa oe a fiafia le faiaoga i lana tamaitiiti aoga, tamaitiiti faalogo lena. Praise the Lord. E i ai taimi e fai ai le suega a le faiaoga, e iloa ai e le faiaoga le tamaitiiti na faalogo ma le tamaitiiti e le i faalogo. Amen. Ina ua tatou faalogo i le upu a le Atua ua aoaoina ai tatou. Eperu na e 3 fuaiupu e 7 fuaiupu e 9, o le mea lea faapei ona ou fetalai atu ai i le Agaga Paia, o le aso nei afai tatou te faalogo ai i lona siufofoga. Fuaiupu e 8 fai mai, aua ne i faamaaa outou loto. Amen. Aua le faamaaa outou loto, pei o le faaonoono i le aso na faaosooso mai ai i le vao. O lo o tautala le Afioga Paia a le Atua i taimi foi ia na faaosooso ai le nuu o le Atua i le vao. 40 tausaga o latou finau pea ma le Agaga Paia o le Atua, ma latou vaavaai i galuega mamana a le Atua, ae latou te tetee ai ia Mose. Praise the Lord. Aisea? Tagata e le i faalogo i mea na aoaoina mai tatou. Praise the Lord. E te manatua ou tuaa po o matua i se mea na aoaoina ai oe. Aoaoina ai au ina ia tatou iloa ona tatou aua ne i faamaa o tatou loto, pei ona faaosooso i le aso e 40 i le vao. Aisea? Leai lava se isi o i latou ia na oo i le nuu na filifilia e le Atua. Aisea? Malosi le le talitonu. Amen. Ke iloa e talitonu i lou toalua pe talitonu i lau fanau, e te fiafia. So o se mea e te fai i lau fanau, e fai e lau fanau ia te oe. Aisea? Ana la e te faalogo lau fanau o e tautala i le mea moni. Faapena foi le aufaigaluega a le Atua, e aoaoina i tatou ina ia tatou faalogo ma aoaoina i tatou ia tatou iloa fai le galuega a le Alii. Amen. Faapena foi la lototonu o tatou aiga. Praise the Lord. A lelei le aiga, lelei foi le galuega a le Atua. Praise the Lord. Amen. Le upu a le aposetolo Paulo i le 1 Korinito na e 3 fuaiupu e 16 ma le 17, tou te le iloa ea o le malumalu outou o le Atua. O lo o nofo foi le agaga o le Atua i totonu ia te outou. Amen. Ana o lea aoaoina ai tatou, ia aua ne i o tatou faaleagaina le malumalu o le Atua, aua e faaleagaina lena tagata. Malumalu o le Atua i tatou. Praise the Lord. Aoaoina i tatou ina ia tatou aoaoina i tatou i le upu a le Atua, ina ia e malamalama ma e iloa e taua le upu a le Atua lea e te faalogo i ai. Amen. Mai afai e faaleaga e se tasi le malumalu o le Atua, e faaleagaina lena tagata e le Atua, aua e paia le malumalu o le Atua, o outou lava ia. Amen. Tasi lenei tagata na faaleaga le malumalu o le Atua. Lea e tautala atu. Ae ina ua ou faalogo i le upu a le Atua, o i ina na saei ai mea uma ma ou faapea atu, le Atua e, faaaoga mai au. Ia aua ne i toe tuua se mea i totonu o lou gutu ona e paia le malumalu o le Atua. Amen. So o se mea o lenei lalolagi na ou faia. Praise the Lord. Ae ina ua ou faalogo i le upu a le Atua, o i ina na malepe ai mea uma i lou loto. Faapea atu, le Atua e, ia e alofa mai ia te au tagata agasala. Amen. Le Atua e, ia e alofa mai ia te au tagata agasala. Faaaoga mai au. Aisea? Ona ou te fia aoga i le galuega a le Alii. Le nuu o le Atua i lenei afiafi, faapena ona tatou tumau i mea ua aoaoina ai tatou. E aoga le upu a le Alii. E taua le upu a le Atua e faapena ona faamalosia ai o tatou olaga auauna, e pei ona tatou faalogologo i ai i le taeao analeila. E i ai le taui ua aumai e le Atua o galuega lelei e tatou. E aoga foi le puapuaga po o le onosai. Amen. E aoga le onosai. A o apoapoai le aposetolo o Paulo ma Panapa i le ausoo ma faapea atu, o le tatou ui i puapuaga e tele, o le tatou sao atu lea i le ola e faavavau. O le tatou ui atu i puapuaga e tele, o le tatou sao atu lea i le manuia. Aisea ua tautala i ai aposetolo Paulo i lea tulaga? Ana foi e i ai faasoasoga e oo mai ia tatou, e i ai mea e tutupu i o tatou olaga auauna i le Atua, a o talatu o nā mea pe a e onosai ai, e maua lou taui, e maua lou pale. Aisea? Ona e faamanuia le Atua i le tagata e fiafia, faalogologo ma aoaoina lona loto i le upu a le Atua, aua o lea ua tatou iloa e i ai manuia. Leaga e i ai le ola e faavavau lea ua uma ona tapena e le Atua. Amen. Uma ona saunia e le Atua i Lona Alo o Iesu Keriso, lea na maliu i luga o le satauro ona o oe ma au le tagata agasala. Praise the Lord. E le finagalo le Atua ia fano oe, fano au. Amen. O le silafaga a le Atua i le tagata na faia i ona aao i le amataga, o oe ma au. Amen. E le mafai la ona tatou o i le faafanoga e faavavau pe afai e te tumau i le upu a le Atua. Ma e iloa i ai manuia o le Atua, manuia o le lalolagi nei, o mea e mavae, e uma, e mou, e susunuina le lalolagi nei tatou te ola ai. A o manuia o le lagi lea tatou te sauni atu i ai, auauna, le leie ma le faamaoni, ulufale mai, fiafia lou Alii, manatua e le Atua lenei aso. Le vevela e te sau i le falesa e faapena ona e faalogo i le upu a le Atua, ona e te fia galala lou loto, ona e i ai manuia o le Atua, lea ua uma ona saunia e le Atua mo i tatou. Fanau a le Atua i lenei afiafi, faapena ona faamalosia o tatou loto i mea ua aoaoina ai i tatou. Praise the Lord. Ma ia outou faia ia mea, ona ia te outou lea o le Atua e ona manuia. Amen. E le mafai lava ona tupu le upu pe a e le faia. A e faia, e te iloa ai manuia oe, manuia lau fanau, manuia fanau a lau fanau. Aisea? Ana o mea sa aoaoina ai tatou matua aemaise o tatou fanau. Fanau a le Atua i lenei po, ia faamanuia le Atua i lau faalogo. Ia teumau lou loto le upu a le Atua, ina ia tatou sao atu ai ma tatou tumau pea i le ola e faavavau lea ua uma saunia e le Atua mo i tatou.